forces are taking the control point. Excellent. Move out to the next control point. Tu uns beiden den Gefallen und deck hier einfach! Verdammt, ich hab keine Muni mehr! Lade nach! Our forces are in position. Stirb einfach! All'attacco! Folgt einfach dem Licht! Finalmente! Hier endlich! Volltreffer! Ich bin das Alpha und das Omega! to the next one. Jawohl! Our boys are capturing the position. Granate! Control point lost. Fall back. Lade nach! Lade nach! Du hast noch nicht genug? Endlich, ihr Bastarde! done, men. Let's attack the next position. Brauche die Koordinaten des feindlichen Fahrzeugs. Hurrah! Ne ho beccato uno, ne ho beccato uno! Deckung! Attenzione! The enemy took the control point. Defend the next one. tia! We captured the control point. Move out to the next one. Der Sieg wird unser sein! L'ho colpito! Avanti! Crepate, bastardi! La vittoria sarà nostra! Vuoi morire? Ti aiuto io! Dannazione, il mio caricatore è vuoto! Ricarico! No. Vorstoßen! The enemy pushed us back. Hopefully you didn't get out, like, with the back gate closed. Kannst du noch viel mehr haben! Hey, wo willst du hin? Hey, meine Taschen sind leer! Lade nach! Granate! In Deckung! Ich hab einen! The enemy is rushing the control point. We're boxed in. Hold the last control point. We've taken too many casualties. We lost this battle. Los, Leute! The enemy's at control point Charlie. Allies are taking control point Alpha. The enemy is capturing control point Bravo. We've lost control point Charlie. The enemy holds all the control points. We must win them back. Diese Position halten! The enemy has captured all the control points. Attack! Auf geht's! Mi hanno ferito! Crepa, maledetto bastardo! Difendete questo punto! Sì, signore! Taking control point Alpha. Vorsicht! Handgranate! Getroffen! Meglio a te che a me! Che muovi! Sto sanguinando! We've lost half of our soldiers. Don't give up. The enemy holds all the control points. We must win them back. Ricarico! Sì! Copritemi mentre ricarico! Hold the line or we're done for. captured all the control points. Leave it with me! Attention! Get ready to jump! All right! On your feet! Leave the plane! Geronimo! I need cover. Reloading. Reloading! Reloading! Where that came from? You want more? What about the tent? Grenade incoming! Take cover! Don't let him advance! Forward! Oh my God, just stay down! Need cover! you're going. と死にやがれ。援護を頼む。よし、地点を防衛するんだ。行くぞ。奴らを通すな。地点を占拠する。その方がお互いのためだ。ちっくしょう、空だ。再装填する。Atiu! Our mission is to hold our position. You must return to the battle. Our mission is to hold our position. Get back to the battlefield, soldier. Our mission is to hold our position. E a tap! Osi! 地点を守りきれ！ はい！ やったぜ！ 大装填するぞ！ くっそ！ Fortifying our position. 命中！ There's just one position left. Keep the pressure on. We've broken through the enemy's defenses. We won!